ผู้ใดได้สวดภาวนาคาถานี้ เสมือนมีกำแพงแก้วมหึมาคุ้มกัน แม้อยู่ในถิ่นอันตราย ศัตรูและสัตว์ร้าย ไม่อาจทำอะไรได้ กลางคืนให้สวดเจ็ดจบ แล้วเอาจิตนึกเห็นวงรอบบ้าน เริ่มจากขวาไปซ้าย เป็นทักษิณาวัตร ป้องกันสัพพภัยวิเศษนักแล คาถากำแพงแก้วเจ็ดชั้น Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ sataраtanamahāpakkāraṃ saraṇaṃ gacchāmi.